Халкъул гӀаламалъул бищун хирияв, Хатамул Анбия лъалищ нужеда? ЛъикӀал тӀабигӀатаз тӀалъи босарав, инсанул камилин лъиде абулеб? Дуде иман цӀикӀкӀинабун, цӀакъго Расул тасдикъ гьавун, нилъее РахӀман рухӀал Расул рахӀат гьабе гӀужалда. ГӀафу гьабе гӀемер нижей, гӀумру гьабе гӀатӀид нижей, гӀамал гьабе гьарза нижей, гьаре Аллагь нижей гьидаят. Гьаре Аллагь, къабул гьаре, къосине ниж риччачӀого, раче Аллагь алжаналде АхӀмадил гӀадлуялде. ГӀажизасда салат лъеги, агьлуялда салам лъеги, лъикӀалазда рахӀмат лъеги, РахӀман Аллагь мугурхӀайги. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллигьим. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ويدافع نقمه. وأفضل الصلاة والسلام على خير الأنام محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял, хириял диналъул вацал, нилъеда киназдаго лъала. Инсанас хъизан гьабула, хъизангун данделъула, кутакалда гъира бугеб гьеб мехалъ. Инсанасул ракӀ жинда балеб, жинда хурхараб гьеб мехалъ. Жиндиялъун гӀумру тӀамулел чагӀи рукӀуна лъималха. Гьанчел лъимал гьариялда хурхун байбихьудасанго суннатал жал рукӀуна, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас жинде ахӀарал, гьадин гьабейилан малъун тарал, бихьизабун тарал, диналъ тӀалаб гьабулел, иншаллагь, цо дагьабго гьелъул бицин нилъеца, иншаллагь рахӀман. Доб бицунеб къиса букӀуна нилъеда рагӀулеб. Унаго, цо кӀигояв щун вугила цо росулъе, гӀодулеб батун бугил жамагӀатил абунха. Щибил ккарел абидал, гьеб мехалъ жодове, жодор росулъ лъемер гьабунил абун бугил досха. Нуж щайхъал гӀодулел гьикъанани, доз абун бугила, жодода лъаларила гьаб лъимадул ахир кинаб букӀине. РухӀ иманалдайищ босилеб, иманалда босичӀогойищ иневил абун. Гьагъадинан доасан дальше унаго, цоги росулъе щведал ратун ругила гьазда гӀадамал рохун. Щибил ккарал гьикъидал, хвел ккун батулеб бугила. Нуж щайха рохулел абидал, дов хварасул рухӀ иманалда босанил абулеб асха. Гьелъ рохун ругел чагӀи ругел нижил абун. Гьадаб букӀуна хӀакъикъаталда нилъеца бищун кӀвар кьезе кколеб, нилъеца бищун ургъел гьабизе кколеб жо. Гьанчи лъимер гьабиялдасан байбихьараб нилъеца байбихьизе ккола шаргӀалъул хӀукмаби рикканхъинавизе, байбихьи Аллагь разияб гӀамалалдехун букӀине, дугӀа гьабизе, цо фуланазе лъимер гьабунилан рагӀанани, нилъее суннатаб букӀуна дозие дугӀа гьабизе: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца гьал эбел-инсуе къуват, тавфикъ кье, Аллагь разияб хӀалалъ Аллагьасул диналда гьаб лъимер гӀезабизе. Я БетӀергьан Аллагь, дуца гьаб лъимерги дукӀа хӀинкъулеб, иман бугеб лъугьинабила», – абун. Гьагъадинаб дугӀа гьабизе суннатаб букӀуна. Гьанже нилъего лъимер гьабидал тӀоцебе шаргӀалъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо букӀуна, нилъеца доб лъимад тӀоцебе, доб лъимадул гӀинзунибе, кваранаб гӀинзуни как ахӀизе, квегӀаб гӀинзуни къамат гьабизе. Гьединго кваранаб рахъалде цӀализе доб Сурату ГӀимраналъул 37 абил аяталъул ахир: «أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم», – абун. Ай, БетӀергьан Аллагьасдасан доб цӀуни тӀалаб гьабизе. Гьагъадинго бицун буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, дасан бачӀанила, ай, лъимадул гӀинзунибе гьагъадинго Къулгьу цӀализе, Суратул Ихлас цӀализеха. Гьединго суннатаб буго лъимер гьабураб мехалъ тахӀник гьабизе. Гьал нилъеца рицунел руго, лъимер гьабсагӀат бицунел рехсолел жал руго, лъимер гьабидал кӀванагӀан хехго гьарулел жал. ТахӀник гьабизе. ТахӀникалъул магӀна ккола гьуинаб жо лъимадул кӀалдиб дабазда бахине. Бищун лъикӀаб, бищун хирияб буго чамасдак. Ай, босезеги босун чамасдак, цо дагь чӀамун бугонаниги, тамахги гьабун, лъимадул кӀалдиб гьагъалъул тӀагӀам лъазабизе, цо дагьаб гьав лъимадул кӀалдиб бахине жужазе. Чамасда кодобе щолей гьечӀонани, лъикӀаб буго цогидаб гьуинлъиялдалъун гьагъадинаб къагӀидаялъ тахӀник гьабизеха. Гьелъул бицунаго ХӀасан ибну ГӀалийин, ГӀали асхӀабасул вас ХӀасаница бицунеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абураб хӀадисха: «من ولد له مولود فأذن في أذنه اليمنى». Жиндие лъимер гьабурав чи, гьес гьесул кваранаб гӀинзуни как ахӀанани, «وأقام في أذنه اليسرى», квегӀисеб гӀинзуни къаматги гьабунани, «رفعت عنه أم الصبيان». Ай, лъималазде тӀаде бачӀунеб, гьезие зарал гьабулеб, квалквал гьабулеб жин букӀунила Умму Сибянил абун, гьагъадинан гьабидал, гьеб жиналдасан дол лъимал цӀунарал рукӀунилаб. Байбихьудаго кваранаб гӀинзуни как ахӀун, квегӀисаб гӀинзуни къамат гьабун, нилъеца нилъерго лъимал цӀунулеб къагӀида буго доб. Гьединго бицунеб буго Ибну ГӀаббасица, гъов ГӀали асхӀабасул вас ХӀасан, радияллагьу гӀангьу, гъов гьавидал, дов гьавураб къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, досул кваранаб гӀинзуни какги ахӀана, квегӀаб гӀинзуни къаматги гьабунайилаб. Гьаб тахӀникалъул кӀалдиб доб чамасдак гьуинлъи бахиналъул бицунаго, Абу Муса ал-АшгӀари, гьас бицунеб хӀадис буго, гьас бицунеб буго, жиндие гьавунила вас, «فأتيت به النبي صلى الله عليه وسلم». Цинги дие гьавурав васги вачун, довги ккун, кодов ккун жив вихьанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, досда цӀар лъунила Ибрагьимил абун. «فحنكه», цинги доб тахӀник гьабунила чамасдак досул кӀалди бахиналдалъун, «بتمرة», чамасдакалдалъун. «ودعا له بالبركة», гьеб мехалъ баракатаб букӀаги, баракат лъеги абун, гьагъадинан дугӀаги гьабунила, хадув жиндихъе нахъеги кьунилаб. Гьаб буго кӀванагӀан хехго лъимер гьабидал нилъее суннатал жал. Хадусеб суннатаб бачӀуна, нилъеда лъала суннатаб гӀамалал рукӀуна лъимадуе гьарулел анкьабилеб къо бачӀиндал. Гьелдасан цо буго лъимадуе цӀар кьей. Анкьабилеб къоялъ лъимадуе цӀар кьей. Гьанже лъимадуда цӀар лъеялъул тӀоцебе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго къиямасеб къоялъ гӀадамал ахӀизе руго жодоргоги жодор инсулги цӀаралдалъун. МухӀаммадил вас АхӀмад, мисаллъи босанани. Гьагъадинаб къагӀидаялъ цо-цоккун цере ахӀизе ругоилаб. Гьанже нилъеца кьолеб гьадаб цӀарги, къиямасеб къоялъ нилъ ахӀулебги гьаб букӀине рекъвараб букӀуна берцинаб, Аллагь разияб, Аллагьасул диналда бугеб, берцинаб магӀна бугеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, жиндир асхӀабзабазул гӀемерал цӀарал хисана. Данде кколарел рукӀиналъ, квешаб магӀна кьолеб букӀиналъ, рекъечӀеб магӀна кьолеб букӀиналъ гӀаксалде. МагӀна хал гьабун квешаб бугесул лъикӀабил абун лъун, гьагъадинаб къагӀидаялда. Гьанже хадубги хъвалеб буго Аллагьасе бищун бокьулеб цӀаралдасан ккола ГӀабдуллагь, ГӀабдуррахӀман. ГӀабдуллагь — Аллагьасул лагъ. ГӀабдуррахӀман — гурхӀулев, жиндир гурхӀел цӀикӀкӀарав Аллагьасул лагъ. Гьагъадинал хириял рукӀуна. Гьагъадинан ГӀабд гьоркьоб бугеб. ГӀабдуррахӀман, ГӀабдуррахӀим, ГӀабдуссамад, ГӀабдуллатӀиф, гьагъадинан цо-цоккун цӀарал гьагъал хириял рукӀуна. Аллагьасул цӀаразда хурхарал. Гьагъадинго лъезе бегьула, лъикӀалги рукӀуна аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, цӀарал. МухӀаммад гӀадаб, АхӀмад гӀадаб. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс, Шамил имамасул писар вукӀана гьав. Гьас хъвалеб буго ШархӀул Мафрузалда, къиямасеб къоялъ ахӀулила: «Я МухӀаммад, мун алжаналъуве айилан», абун. Цингиги жал ахӀулел ругел ккун тӀаде рахъун рачӀунила МухӀаммад абун цӀар бугевщинав чи. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, хӀурматалъе гӀоло долги цадахъ алжаналъуре ритӀулеб. Гьагъадинго гьеб МухӀаммад, АхӀмад бугел, цӀар бугел лъимал гӀадамазе, гьезде цӀар лъурал эбел-инсуе, гьезие гӀазаб гьабуларилаб. Амма цохӀо жинца гьадинаб цӀар лъун букӀана, дида гьадинаб цӀар бугойилги абун, нилъ тӀураларо, нилъеца гӀамалги гьаризе ккола. Гьединго бегьула аварагзабазул цӀарал лъезе. Нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, бицана нилъеца, цогидал аварагзабазул: Ибрагьим, Муса, ГӀиса, Юсуф, ЯгӀкъуб, ИсхӀакъ. Гьединго бегьула лъезе малаикзабазул цӀаралги. Жибрил, Микаил, Ридван, гьел гурел цогидалги. Гьеб цӀар букӀине ккола, ай, эбел-инсуда тӀадаб жо, инсуда тӀадаб жо букӀуна, инсуца цӀунизе кколеб хӀакъ букӀуна лъималда цебе. Некеде лъалеб букӀуна лъималаз некер цӀунизе кколеб, доз некер гьабизе кколеб. Доз некер гьабилалде цебе некеда тӀадаб букӀунацин дозие кьезе кколеб. Тарбия гӀадабги, берцинаб цӀар гӀадабги, цогидабгиха. Цо бокьарав некеда жакъа цо мода лъугьунеб буго, бачӀинеб буго, гӀемер ратула, шагьаралда хал гьабуни, городалда хал гьабуни, дова цӀар лъезе ккананиги, тӀоцебесеб нухалъ рагӀулеб, магӀнаго гьечӀел бичӀчӀуларел цӀаралха. Руччабазе рокьиялъ, руччабазда дова турецкий сериалазги киназдаги рагӀуматиялъ. Гьаб жо цо бицинеги нечара бугезе бугеб жо нилъер жакъа заманалъ. Гьелъ цо къабараб бихьинаб магӀнаялъул цӀар букӀин ккола бихьинчиясда. Ясаздаги букӀин ккеларищха рекъараб. Хадуб суннат буго анкьабилеб къоялъ гӀакъикъ кквезе. ХӀакъикъил абун ругьунлъун ун букӀуна некеда гьоркьоб. Некеда гъоб абураб мехалъ бищун цебе ракӀалде бачӀунеб жоги букӀуна чи хварого хъолеб хӀайван. Дова ругел чагӀи кваназаризейилан. ГӀакъикъ абулеб жоялъул магӀна ккола, гӀакъикъ суннатаб буго лъимер гьабидал хъвезе. Васасдасан кӀиго, ясалдасан цо. Условиял чахъуялъул рукӀин руго, добго къурбаналъулго гӀадал. Къурбаналъе хъолеб жо, къурбаналъе данде кколел рукӀине кколел условиял гӀакъикъалъеги рукӀине ккола. Васасдасан кӀиго хъвезе суннатаб буго, цо хъвезе суннатаб буго. Васасдасан кӀиго хъвел абун сразуго цадахъ кӀигоги хъвезе кколаро. Цин цояб хъвезе бегьула, гьоркьоб заман байдал цогидаб хъвезе бегьула. Лъие суннатаб бугеб, инсуе суннатаб буго. Гьаб лъимер гьабидал, гьасул обеспечение гьаб лъимадул лъида тӀадаб батананиги, эмен ватичӀони кӀудияв эмен вукӀина, ай гьазе суннатаб буго гьаб лъимадасан гӀакъикъ хъвезе. Гьанже гьаб лъимер балугълъиялде бахиндал, жиндасан гӀакъикъ хъун батичӀонани, дальше, мисалалъе босани, дидасан хъун батичӀо дун балугълъиялда вахун хадуб, диего суннатаб буго дидасанго хъун тезе. Хъун хадуб хъолеб жо букӀунаро хадуб гӀакъикъ. Просто цо батӀи-батӀиял цӀаралги чӀван, неклъее рокьарал мурадалги, неклъеда ракӀалда бугебги, гӀадаталги рилълъанхъинаризе, диналъул цӀаралги лъун хӀалтӀизабизе бегьуларо. Гьелъ щивав чияс цӀехон те, жиндасан гӀакъикъ хъун букӀарабищ букӀинчӀищил абун. БукӀарабищ букӀинчӀищил лъалеб батичӀонани хъун теха. Гьадингоги дагьаб жойищ хъолеб? Некеца, эмеха, хъвехъари букӀуна, цогидаб букӀуна, гьагъадинан цадахъ ккезабун хъвеха. Гьанже къурбаналъулги гьалъулги условиял хъолеб жоялъул цо букӀине ккелаха. БатӀалъи щибха ккараб? БатӀалъи букӀуна бикьулеб къагӀидаялда бараб. Некеде лъала къурбан къоялъ некеца босун гьанал бутӀагун, мадугьалзабазе, цогидазе, мискиназе щвезаризе ялъунани нилъго уна, ялъунани лъимал ритӀула. ГӀатӀгояб гьан кьола къурбаналъе. ГӀакъикъалъул букӀуна, бехьинеги бехьун, кваназе чагӀи ахӀула. Гьадаб буго гӀакъикъалъул къагӀида. Мавлид гьабизе хӀалтӀизабизе бегьила, гӀодор чӀун цадахъ кваназе хӀалтӀизабизе бегьила. Гьагъадинан гьабулеб бакӀалда хъолеб жо гӀададе хъвечӀого, гӀакъикъа абун нияталдаги хъвезе бегьула. Хъун хадуб хъвезе течӀого, хъун хадуб. Дуй хъуниги щидаб, хъвечӀони щидаб. Дохул тӀоцебе мурад буго гӀакъикъ хъвела гьеб мехалъ. ГӀакъикъ хъолеб мехалъги лъикӀаб буго ракӀа бекичӀого, суставаздасан, рищалабаздасан къотӀун батӀа гьабизе. Доб мехалъ мурад-ниятги букӀина, лъимер сах-саламатав хутӀизе, лага сахав, ракӀа бекичӀев вукӀиневилан абун. Гьанчи кӀудиял рукӀиги ругонани бекичӀого, гӀолиги гьечӀонани бекунил абун къварилъиги гьечӀоха. Гьеб къагӀида буго гӀакъикъалъул. Суал кканани, гьадув аскӀоре рачӀун цӀехезе бегьила, ракӀалда бачӀар суал батанани. Хадуб суннатаб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, кутакалда жинди кӀварги кӀолеб букӀараб, гьаб гӀакъикъгун цадахъ, цӀарлъигун цадахъ кколабги, анкьабилеб къоялъ гьабулеб лъимадул бетӀер кӀвай. Анкьабилеб къоялъ кӀвала лъимадул бетӀер, хъвалеб буго гьелъ, гьеб мехалъ. Расал щула гьарула, ботӀрол тӀом щула гьабула, гьединго зрениялъе лъикӀаб букӀунайил абун, гӀемерал пайдаби ругеб жо буго бетӀер кӀвайха. Гьанже доб кӀвараб расги гӀодобе рехиларо. Суннатаб буго гьадаб кӀвараб рас цӀазеги цӀан, кигӀан жо хадуб тӀабахъил. Амма цӀазеги цӀан бахъараб грамм гьагъаб рикӀкӀун, гьеб мехалъ жакъа меседалъул багьа кигӀанасеб батананиги, меседил гьагъаб грамм мисалалъе босаниха. КигӀан грамм гьаб батаниги гьагъадигӀанасеб къадар меседалъул багьа хал гьабун, гьадалъул багьа гӀарац садакъада кьезе суннатаб буго. Мискинал ралагьун, жодорго гӀагарлъиялдасан байбихьун. Амма меседалдалъун садакъа кьезе, долда рекъон доб хирияб ккун рес рекъолеб батичӀонани, гӀарац, сереброялдалъун долда борцинеха, доб учузаб букӀунелъулха. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицунеб хӀадисалда абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дов ХӀасан, радияллагьу гӀангьу, гьавидал, досдасан гӀакъикъи хъуна ва къала, досги абуна: «Я ФатӀима, ихӀликъи раъса». Я ФатӀима, дуца гьесул ХӀасанил бетӀер кӀвай. «Ва тасаддакъи би зинати шагӀригьи фидда». Гьесул ботӀросан кӀвараб расалъул къадар борцун кигӀан батананиги, гьеб къадар сереброялда, гӀарацалда борцун, гьелда рекъараб садакъаги кьейилан. Садакъаги нилъер, гьебмехалъ, мискиназе поддержкаялъе, нилъеда церего балагьал чӀеялъе, Аллагь разилъиялъе гьабулеб гӀамал буго. Гьебмехалъ, гьединаб къагӀидаялъ бачин Аллагьас къуват тавфикъ кьеги, Аллагьас къабулги гьабеги. Хадусеб цогиги суннатаб буго анкьабилеб къоялъ. Гьаб буго хӀехьезе кӀолеб, хӀал кӀолеб, зарал кколареб лъимер батанани, анкьабилеб къоялъ суннат гьабизе. Анкьабилеб къоялъ гьабичӀонани, 40-абилеб къоялъ. Хадуги гьабичӀонани, 7 сон байдал. Ай, лъимадуй суннат гьаби. Гьанже гьаб буго, лъимадуца 13 сон базегӀан суннатаб, уже бан хадуб балугълъиялде вахиналде цеве тӀадаб букӀуна гьаб. Гьаб гьабичӀого, гьебмехалъ, черх чуриги цогидабги лъугьунареб къагӀида букӀун. Гьалдеги кӀвар кьезе ккола. ТӀоцебе суннат гьабилалде, гьебмехалъ, врачазда цӀехон, гьебмехалъ, лъимер загӀипаб бугищ, гьалъ хӀехьолищ, хӀехьоларищ, цо-цо врачал рукӀуна нилъерго лъимер цо дагьаб къуватаб лъугьинегӀан нахъ бахъейил абулелги. Гьагъадинан нахъ бахъизеги бегьула, амма цогиги букӀуна, гьабичӀого теялъ гьоркьобе гъиз чороклъи ккун унти багъарулебги. Добги кӀочон тезе бегьуларо. Гьал жал нилъеца соблюдать гьаризе ккола, гьебмехалъ гьал суннатал къагӀидаялъ бачинеги ккола, гьал суннатал цӀунизе хӀаракат бахъизеги ккола. Гьанже гьалгощинал жал суннаталги тӀуралаго лъимер гӀезабун бачӀунаго, хадубги бачӀунеб бищун аслияб жо букӀуна нилъеда тӀадаб, дол лъималазе букӀине кколеб тарбия кьей. ГьитӀинабго гӀун бачӀунеб гъветӀ гӀадаб, гьебмехалъ, ракьулъ къазабураб гьитӀинаб гӀаркьел гӀадал чагӀи рукӀуна, гьагъадин гӀаркьел гӀадин букӀаго нилъеда гъолда бокьараб форма босизабизе кӀола, бокьараб рахъалде буссинабизе кӀола. КӀудияв гӀун хадуб дуца малъиялдаса ана нижил абула досха. Доб заман ана жал кӀудияв гӀун руго, нижер хъизанги буго, цогидабги буго. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул уммат кӀодо гьабизе, лъимал гьабизе суннатаб буго, лъикӀаб буго, беццараб буго. Амма дов КӀикӀунис ГӀали-хӀажияс абухъе, гӀабдалзабазулъун гӀемер гьабулеб жо букӀунар умматил абухъ. Гьелъ нилъеца лъималазе тарбияги кьезе ккола, гӀелмуги малъизе ккола, гӀадамаз гьоркьор рукӀа-рахъинеги малъизе ккола. КӀочениги бегьуларо, нахъе тун хадуб тарбия кьечӀого доз гьабурабщиналъул, гьебмехалъ, зарал, мунагь, къварилъи, долъул жаваб нилъеца кьезе кколеблъиги, лъикӀаб гьабунани кириги бачӀунеб букӀинаха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Цоги лъазаби буго, метер Акушинский районалда буго республиканский мажлис, гӀилмияб мажлис, нилъ кидаго рукӀине ккола гӀелмуялъухъ гӀашикълъун. Муъминчиясул сифат, тӀабигӀат букӀуна, кидаго жив лъикӀлъиялде, гьебмехалъ гӀелму цӀикӀкӀиналде, гӀамал цӀикӀкӀиналде, лъикӀал гӀадамалгун цадахъ рукӀиналде гӀашикъав вукӀин, хъантӀарав вукӀин, тӀалаб гьабулев вукӀин. Живго хисизавизе бокьараб момент, лахӀзат балагьулеб, жиндие пайда бугебщиналда хадуб лъугьун вукӀин, гьебмехалда рес рекъарал чагӀи гьеб бакӀалде, мажлисалде анани, рилълъанани лъикӀаб букӀина. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.